Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sambungan keterangan sifat kudrat iradat. Panjang bicara kudrat iradat ni lah. Iradat merencana, kudrat nang menggawi modelnya. Sifat Allah nih. Maka menuntut, menentukan sesuatu daripada segala yang tersebut itu taksir iradat. Nah, iradat artinya nang menentukan, menentukan kita sami laki-laki, bini-bini, hidup di zaman ini, kada di zaman Belanda bahari tuh, atau zaman Jepang, atau nang kena di zaman Dajjal. Nah, itu kan Tuhan menentukannya, taksir iradat ngarannya, taksir itu memberi bekas iradat. Dan mengadakan dia, mengadakan itu maksudnya mengadakan, menentukannya aja jua si taksir itu ya kena, ya kita merencana, tukang rencana anu sifat iradat. Itu taksir mengadakan artinya meulahnya nih, menciptakannya sudah direncana oleh iradat, oleh sifat iradat. Nah, melaksanakannya, menggawinya kudrat, ta, sifat kudrat, minta tahsin kawa. Mengadakan dia itu taksir, taksir itu memberi bekas kudrat. Jadi iradat dulu nang ujurnya, mun kita di runtutan sifat 20, kudrat dulu. Namun secara pelaksanaannya iradat dulu. Kenapa jadi dukun orang kudrat iradat? Karena sifat Tuhan tu kada badahulu badudi. Kada seperti kita, sifat kita ni badudi badudi, badahulu badudi. Nah, kita kan hidup dulu. Hanyar badahulu mendangar, hanyar melihat, hanyar anu ilmu kita batahu. Mulanya kita gin kada tahu keh kita ini siapa. Nusia mungkin kada tahu dulu nusia kene nih. Nah, jadi syukur banar kita telah. Ante beruntut ke itu Allah kada. Nah, itu pulang ilmu tunggal dikitan, tunggal dikitan, tahu, bertambah tahu, bertambah tahu, misalnya tah salah pulang, bertambah pulang, berkurang, berkurang pulang, ya kada ingat, munnya tuha banyak orang kada ingat sih, Mai. Nah, ingat lagi banyak. Nah, itu kita, Tuhan kada, tidak ada berubah dan kada bertambah berkurang kada ilmu sidin. Kemudian maka adalah iradat itu jika takluk berhubungan, arti takluk lah atau gawi ini dengan ihsan. Nah, ihsan tu artinya nang lebih baik dengan tiada i'tirad, tidak ada yang menghalangi atau ngarannya dinamakan ridho Allah. Jadi takluk kudrat tadi bilanya takluk kepada ihsan itu ngarannya sama lawan diridai Allah, ridho Allah, ihsan ngarannya lah, diridai Allah. Dengan ridho Allah atau takluk lagi umpamanya kudrat iradat tadi dengan latif dan ihsan. Latif itu kan lemah lembut atau kasih sayang. Tambah ihsan pulang baik, berbuat baik, baik dibaikakan. Kayak kita punya dibaikakan dinamakan rahmat. Nah, jadi minyak ke sini ngarannya ngini, ngarannya lah sifatnya nih rahmat, kasih sayang namanya rahmat, rahmat Allah atau kasih sayang, kasih sayang Allah atau takluk lagi kudrat iradat dengan ikram. Ikram tu kemuliaan dan takhsis menentukan. Takhsis tu menentukan. Dinamakan mahabbah jar pulang. Nah, mahabbahnya Tuhan. Cinta jua. Mahabbah itulah bahasa kitanya. Atau takluk dengan ukubah. Nah, balikannya bila takluk kepada ukubah, kudrat iradat tadi menyiksa. Ukubah tu siksaan. Kan orang kafir tu ya, nang nyata disiksa tu orang kafir. Orang maksiat disiksa itu hanya keadilan Tuhan saja. Munnya handak kada disiksa, kada apa-apa jua. Orang maksiat, tapi inya beiman. Orang beiman maksiat banyak. Mana? Maka nang kada ada bisa maksiat, kada bisa berdosa, nabi dan rasul aja. Wali gin bisa berdosa jua. Cuma walinya, bilanya begitu sadar akan dosa, langsung inya minta ampun. Nah, itu. Jadi, nang kada bisa berdosa, nabi dan rasul aja lah, dan malaikat, hamba Allah. Lamun wali-wali, inya berdosa, cuma inya langsung bertobat, bah tahu. Jadi, kita mintu jua merasa salah, bertobat, baampih, menyesali. Nah, nang ngaran tobat itu, baampih dari gawiannya itu, minta ampun ke Tuhan dan menyesal. Itu kita ngaran nang tobat. Menyesal gawian tuh. Kada mun baampih banar ja tuh kada tobat ngarannya. Mencari-cari kesempatan melihat pulang, ada pulang kesempatan tuh menggawi pulang. Nah, itu kada tobat lah. Nah, tobat tuh menyesali. Penyesalan banar inya. Nah, itu tobat. Nah, jadi bila takluknya kudrat iradat tu kepada uqubah, siksaan, menyiksa, biasanya disiksa itu tadi orang maksiat, munnya kada mau bertobat, atau orang kafir. Orang kafir nyata lah, nah, disiksa. Orang si mai berbuat maksiat, disuruh bertobat, kada mau, itu bisa tapacul iman. Nah, itu menentang ngarannya, sama itu orang kafir itunya. Nah, jadi kita bila ada keluarga nang berbuat dosa, bagus disuruh bertobat, menyesali perbuatan itu. Mau-mau aja, karena mau bertobat, mau, nang kada mau, ada bapampih mengakali aja. Nah, ini nang bisa tapacul imannya lah. Bah mati tapaculnya, bah mati kada membawa iman. Nah, orang iman tuh ya kawa tabawa ke mati. Maka Nah, jadi bilanya hubungannya kudrat iradat Tuhan kepada siksaan, menyiksa, dinamakan godop. Godop. Nah, lain dadap. Tahu lah Mat ngaran dadap? Bahari ada pohon kayu dadap. Ini ada lagi bahari dadap nitu san urang malayapakan anu bagus, sirih ya kalo. Dah ada talihat lagi dadap ini. Hah? Dada saking alih langka sabulah. San tatamba anu jar galan tu. Urang nang pina kurang ingatan di anu dadap jar. Ada kayu dadap. Banyak iblis takutan kayu ngitu. Setan-setan tu lah. Sebenarnya gani ai, setan-setan iblis jin itu ada sesuatu yang inya takutan, kita kada tahu. Imbah diandaki ngitu inya wani. Nah, cuma kada tahu kita banyak lah nang kita nang dikutaninya, nang inya kada wani. Kada mau inya baparak ngitu. Dan lagi adalah iradat itu berlainan bagi amar. Nah, ini harus dipahami. Iradat tu artinya kehendak Allah. Dapatlah maka halaman 30 maka lah. Kada kita dinai ini bedanya Allah mukhalafatu ta'ala lil hawadis, menyalahi bagi segala yang baharu, di antaranya balainnya mukhalafah tu menyalahi, kada sama, arti menyalahi itulah, kada sama lawan nang baharu, kita nang baharu muhadisnya. Kalau kita bila kita menghendaki, dasar kita suruh, Tuhan kada takluk itu, badua tu kada balajim-lajiman dina. Badal kita bisi anak kan nih. Kita suruh dasar kita kehendaki kalau sumbahyang, kita kehendaki sumbahyang. Bila kita tangat, kita menghendaki jua jangan gawi. Tuhan bisa kada? Nah, ini bedanya. Bisa disuruh tapi sing kada menghendaki. Dikehendaki udah sing kada nyuruh. Nah, dikehendaki sidin. Nah, ini bedanya dina. Ada kita bila kita nyuruh, siapa kita suruh? Pambakal nyuruh rakyatnya atau RT-nya. Terus dikehendakinya, begitu kan dihantapinya sudah juga nyawa gawi balum. Membawai apa? Parak banar sudah masa habis, masih masa apanya, batas temponya nah. Sarik itu aturnya beli pambakal RT-nya. Pambakal dah nyuruh RT. Soalnya RT anu ulahan masyarakat. Ini pemilihan kalau ada kaur-kaur itu kebanyakannya kebijaksanaan pambakal. Jadi kaur ini kalah lawan RT-nya. RT kada kawa tegas bujur lawan anu pambakal lawan RT. Biasanya lah. Nah, pina statusnya tuh. Apalagi dasar sistem pemilih yang diulah sekeluargaan seorang aja. Buat kaur-kaur nih, RT pemilihan itu nya mengangkat seorang aja. Anu pulang, anu BPD dalam pengaruh pembakal, apa ada oke terus. Nang penting aja BPD unda bila sebulan dapat sekian ratus duit. Ngapa? Gaji tawang unda rapat gin duitnya unda ambil, unda bagi dah duit rapat. Asoy kaya itu. Iya maju banar kampung tuh. Maju jahatnya kah, maju nang ketinggalannya kada tahu pang. Maju tu dua macam. Urangnya ada duit rapatnya itu kan ya. Rapat jua aja. Kaya urang baruan aja rapat. Berarti duduk kena. Tasindir. Nah, kalau makanya kita ta'muruna bil ma'ruf tanhauna 'anil munkar. Nya jadi ini gua, aku jadi kaya itu kada wani nyambat lagi tuh. Nya lagi balum jadi ngini. Nya mun jadi tagoyang tungkat kena dahi. Ni luput jauh sudah pada tungkatnya. Makanya bagus kada jadi wan kaya aku nih. Nah, nyaman maanuyakan, mengawasiakan nah, minta dah. Nah, jadi itu contohnya tadi kisah perintah dan kehendak Tuhan kada sama atau larangan dan kehendak Tuhan kada sama. Kan lawanannya amar tu larangan kalo tangatan. Nah, ini kadang disuruh tapi kada menghendaki. Abu Jahal disuruh beriman, Tuhan kada menghendaki hakikatnya. Dia beriman kada hakikatnya, Tuhan kada menghendakinya beriman. Cuma padahal diperintah aja, disuruh aja, Nabi suruh banar. Nabi lagi nang nyuruhnya. Kada guru hormat tu kada. Mun guru hormat begini Abu Jahal kada maasi suku. Lain bakal. Mun nang aku mun nyuruh kakanakan nang di sekolahan, sekolahan tu aku kan nyuruh rajin nang berbuat baik, menangan. Nah, nang paling nyaman Jumadi, nang maamalkan ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, menyuruh urang berbuat baik, menangati urang berbuat jahat, guru lawan muridnya. Nah, diawasi. Kita nyuruh tu dapat honor dari Allah Ta'ala atau pahala. Ganal pahalanya. Nah, itu. Manangati mintu jua. Jadi, maasi kada maasi itu inya urusan Tuhan, dina. Kita tugas. Nah, itu urang jadi guru. Nah, anak murid ditangati nang berbuat jahat, disuruh berbuat baik. Jadi murid itu berbuat jahat makalah sama aja anak dong, cuma tadikit urang anak. Inya berbuat jahat, amanya abahnya dapat pahala, menyuruh nang apa nangati lah, yang berdiam diri. Nah, ini salah. Nah, jadi muridnya berbuat jahat, gurunya dapat pahalanya nangati. Nah, muridnya kada mau berbuat baik, sembahyang, inya menyuruh, mau kada mau tu urusan lawan Tuhan. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha di Quran. Engkau Tuhan, engkaunya itu kalau Nabi Muhammad, Tuhan memadahi Nabi Muhammad, engkau Muhammad tadi tidak bisa memberi petunjuk, tetapi Allah memberi petunjuk siapa nang sidin kehendaki. Biar urang jauh kaya apa Abu Zarin Al-Ghifari jauh banar, Salman Al-Farisi dari Paris. Paris, anu, Persia, kalau Parisnya kita lah Persia. Man, beriman, maka jauh banar bahari kada ada jalan nang pesawat, jet, apalagi kereta api, kada ada bus, kada ada zaman bahari, bakonta datang. Beriman, iya, dikehendaki Tuhan, tuh hakikatnya, matanya dikehendaki Tuhan. Nah, ini sama ya, mun dihalusi, nang hadir ini dikehendaki Tuhan, nang kada hadir kada dikehendaki Tuhan hadir. Oke kalo. Nah, takana tu pulang leh. Barang nyata tu. Ya kada dikehendaki kali. Biar anak guru, anak nabi, Kan'an ya kalo anak nabi lah. Anak Nabi Nuh. Tuhan kada menghendaki handak beriman. Abahnya suruh banar. Nah, ini contohnya tu kan ya. Bini Nabi Lut, laki suruh banar, kada mau. Takawan urang kafir, mati jua, mati kafir. Nah. Ada keluarga Nabi Muhammad, alhamdulillah kadada nang itu. Bini, anak sidin semuanya, anu, orang nang kuat imannya, nah, itulah, alhamdulillah Nabi Muhammad lah. Nah, jadi berlainan iradat itu berlainan bagi amar, artinya perintah. Lawanan amar kan balikannya larangan, kada balajim-lajiman. Dan makna amar itu tuntut atau suruh, dituntut dia disuruh. Perbuat artinya menyuruh memperbuat. Jadi nang ngaran amar itu perintah itu disuruh menggawi. Tantu inya balum menggawi, mun sudah digawi disuruh gawi pulang, apa ada atau buang-buang pander. Jemaah ini nah hadir. Hadiri nyawa situ kaya guru baca malam Rabu, inya aja hadir sudah, ngapa buang-buang pander. Nah, artinya nang balum hadir itu nah, itu ta nang disuruh. Nah. Jadi tuntut artinya suruh, perbuat. Maka terkadang nah disuruh Allah Ta'ala dengan sesuatu dan dikehendakinya ada, disuruh kayak kita nih, disuruh menuntut ilmu atau beriman, dikehendaki Allah, ya jadi kita kamari, dikehendaki Tuhan. Nah, dan dikehendakinya seperti iman, beriman atau apa sama aja, anbiya dan malaikat dan sekalian orang mukmin. Nah, dia kita disuruh beriman, makanya dan dikehendaki Tuhan, jadi beriman kita. Jadi syukur Allah dijadikan kita, dikehendaki Allah jadi orang beriman. Nah, biar zaman Nabi, Nabi kan memanggil artinya orangnya nang luar biasa. Gaya tariknya Rasulullah nih, nya nang kada dikehendaki beriman, ya Abu Jahal, Abu Lahab. Nya mau kada. Kadang itu tatuhanya aja Abu Jahal, Abu Lahab nitu. Nya lain Abu Lahab lawan Abu Jahal mata, Abu Jahal, Abu Jahal jua, Abu Lahab, Abu Lahab jua. Nya baenam tuh tokoh Quraisy nang menentang Nabi. Tambah ampat, ampat lagi tuh nang jarang disambat lah. Di antaranya As bin Wa'il. As itu abahnya li Amar, Amar bin As, han. Amarnya beiman, tapi lawas jua dulu Amar tuh nya beiman. Itu riwayat sahabat-sahabatnya lah. Nah, jadi kayak para nabi-nabi dan malaikat dan sekalian orang beriman itu disuruh Allah beriman dan dikehendaki Allah beriman, lalu ya kita beriman, kita nih. Nah, dan terkadang balikannya, tiada disuruh dan tiada dikehendaki. Tuhan kada menyuruh, Tuhan kada menghendaki jua pulang. Ngitu jua orang beriman, kita kada disuruh kafir, kada dikehendaki Tuhan kafir. Malaikat kada disuruh kafir, kada dikehendaki kafir. Anbiya tidak disuruh bakafir, kafir kada dikehendaki Tuhan kafir. Lalu jadi beriman. Mudahan salawasan kita ini gitu. Munnya takdir kita aja mati kafir, naudzubillah. Di akhir-akhir kita ada bakafir ya. Naudzubillah banar tu dine. Karena duit kah dibari urang saling banyakan, bubuhan urang sebelah situ. Cuma hakikatnya dikehendaki Tuhan pang, mudahan dia ditakdirkan nang itu kita. La qaddarallah bahasa Arabnya. Semoga Allah tidak menakdirkan nang itu. Nah, nang bakafir badudi, kasihan. Nah, ada habarnya anu mate buhan kiai masuk pendeta, jadi pendeta karena tertarik di duit. Nah, ini ngalihnya. Atau tertarik lawan binian, ya dibarinya aja binian, pilih aja nyawa situ jar, nang anum, nang cantik-cantik. Nah, inya parasnya bebinian nang itu, dia dipilihnya itu mengislamkan orang ya kayak kita nih, karena mana pahalanya ya inya mintu jua. Inya parasa inya, inya nang bujur agama, kita nang salah. Parasa buhan yang itu, kita nang salah, inya nang bujur. Jar kita, kita nang bujur, inya nang salah, minta malah. Mun soal ngitu kada usah batengkar kita, kada mau ada tuntungnya, bakalahi banar eh. Kada usah batengkar, inya inya, kita kita. Iya nang lana a'maluna lain, lakum dinukum itu ayatnya, kamu agama kamu, bagiku agamaku. Nah. Nang balain anu dine nang lana a'maluna wa lakum a'maluna, sesama Islam tapi beda anu haluan, beda pendapat, budak kita lawan Muhammadiyah umpamanya atau nang mana kah lagi. Inya inya jua, inya kadang-kadang kada batal lawan binian tagatuk lawan bini. Nah, inya inya kan inya kada baudu pada japai Quran. Haid boleh aja baca Quran jarnya, ada itu Islam jua ngakunya. Ya itu nyawa-nyawa agama apa amalannya amal lawan nyawa, amalan ndak menunda kada kawan kita menjelaskan itu. Timbul bakalahi aja. Inya makanya nang lagi halus, nang mulai umur 7 8 itu mulai paham kita ngini, munnya sudah tapaham ning itu padahulu ibarat ember sudah hibak diisi ngapa di bawahnya, isi iya lagi di atasnya ngaluar kada menerima lagi. Banih tu jua karung ikam isi sudah ampa barat di bawah hibak, buat ilmu banih banaran di atas, kaluaran banih banaran kada bujur, kada menerima inya, anta dahulu ngitu. Coba dah nang uras dahulu hibak, buati ampa barat, macam-macam kaluar ngitu sedikit yang terbuatnya tu gin kawa aja disimbah itu gin. Ya Allah. Nah, jadi hati-hati bisi anak halus, harus dididik nang ajaran di anu makale ahlu sunnah wal jamaah, orang bahari nyambat didikan ahli sunnah wal jamaah, barang aja ahlu sama aja. Nah, ini sudah talajar tempat itu nya ada nang kita Martapura nih, Martapura Pesayangan. Bisa nyambat apa? Menyuakan ka Jawa anak harta sekolah tak ke situ, habis menantangi guru-guru di Martapura. Sekolah salah sekolahnya asal di Jawa aja sama kirim ke Martapura. Di mana Martapuranya? Sekolahnya ke mana? Diteliti. Kalinya lain pada urang, nya gratis. Bah, itu penting gratisnya. Hati-hati. Sekolah di Martapura aja. Misalkan urang nang terkenal kayak Darussalam umumnya. Nah, Martapura di mana? Hati-hati, ada akar bantung kah umumnya. Sekolahnya di akar bagantung umumnya lah jauhnya. Nah, umpama tuh. Nah, bujur ada nang kayak itu tasalah. Nah, jadi lagi kananak tuh kita lajari bujur-bujur nang pelajaran ahlu sunnah wal jamaah. Jadi biar nyendangar lain dah, balain pada ajaran abah unda atau guru unda sekolahan semalam. Jadi jarnya, ya unda ada keumpat, ya unda karakan inya batangkar ada wani, warna itu nya wani banar, anu ahli mana bakapander, salah pander kita. Nah, ya tadilah nang kada dikehendaki dan kada disuruh seperti kafirnya kita. Dan terkadang tidak disuruh dan tidak dikehendaki seperti kafir pada hak mereka itu, kembalinya mereka itunya anu bakale nabi dan malaikat dan urang beriman tadi. Nah, termasuk kita jua. Alhamdulillah kita mudahan seterus sampai ke mati kada dikehendaki Tuhan menjadi orang kafir. Dan terkadang disuruh dan tiada dikehendaki, tapi disuruh tapi tidak dikehendaki. Abu Jahal tadi kalau telah, nah, seperti iman orang telah terdahulu ilmunya bahwasanya tidak ia beriman seperti iblis. Iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Nah, iblis nyawa beriman pang. Padahal tuha tahunya, aturnya tuha tu kenal banar anu jemadi lawan Tuhan ya Allah. Tuha banar pada Nabi Adam jauh. Dan dua wazirnya, wazir itu rasanya tentara, anunya nih, jenderalnya iblis siapa sini nah? Ya Abu Jahal lawan Abu Lahab. Kan bakalah. Jadi Abu Lahab, Abu Jahal itu jenderalnya iblis. Membantu iblis nyasatakan urang. Yang ini kena kada siapa kena keluar pulang. Wazirnya jua, ya urang apa? Dajjal. Hati-hatilah kanakan halus-halus nih. Nang lahir ini nah bisa tetemu nih. Nang kanakan baumur 7 tahun, 8 tahun ini bisa tetemu nih lawan Dajjal. Naudzubillah, mun aku jua mati kira-kira. Nah, kada tetemu nih. Kecuali sampai apa, sampai itu hidup lah, mun Tuhan menghendaki bisa aja pang. Nah, umpama Nabi Hadir tuh zaman Nabi Musa sampai wahini ada aja. Nabi Hadir. Nah, ada aja sampai wahini. Kalau ikam kira terdapat urang tuha, laki-laki, pina orek aja pakaian, minta sedekah, banyak kan sini nyamar aja sini gitu. Siapa pembari ke sidin? Bah, kena tuh mana alim, kada inya keturunannya kena mana nyaman hidup dunianya. Atau nya duduk di warung, digratisakan oleh warung-warung kai gitu. Nah, coba aja kira naik banar warung gitu lah. Cuma kadang mun runcang riba tilanjang ada, cuma pina jumuk, pina kada bersih banar atau pakaian, tapi umpama dibawa sembahyang sah aja, itu kada rigat. Apa orang wali-wali rigat lah. Cuma ya kita baju nang kada tapi kita pakai lagi ke kita. Nah, itu pakaian Nabi Hadir jar. Bila basalaman aja lamah banar si tangan. Lembut banar tangan sidin. Gitu. Kita basalaman lawan sidin. Jadi itu wazirnya iblis tadi adalah Abu Jahal dan Abu Lahab. Itu kada dikehendaki Tuhan beriman, tapi disuruh aja, ya kada mau. Itu tuh pada hakikatnya lah. Hakikatnya sekali Tuhan kada menghendaki. Nah, maka bahwasanya disuruh akan mereka itu dengan iman si anu tadi Abu Jahal dan iblis, dan tiada dikehendakinya. Tuhan kada menghendaki hakikatnya, makanya kita di ini kada, mun secara hakikat kada usah sambat menyambatnya. Tuhan kada menghendaki urang kayak apakah, kayak apakah cuma dia, makanya urang iya ngarannya bila ilmu makrifat kada ada inya nang jahatnya lawan urang, baik aja. Inya Tuhan kada menghendaki ngalih. Nah, maka tiada jatuh iman daripada mereka itu, kada jadi beriman ja kita. Abu Jahal, Abu Lahab tadi dan iblis. Nya kawannya ya Abu Jahal zaman Nabi lawan iblis, zaman Nabi Musa, Fir'aun lawan Karun lawan Haman. Ini bertiga kalau dalam zaman Fir'aun, Fir'aun, Haman, Perdana Menteri itu Haman lawan Karun. Karun ini orang pengusaha nang sarik lawan Nabi Musa asalnya kawan. Itu ngarannya harta nang bawa kecelakaan lah, kebinasaan. Kalau zaman Nabi Ibrahim, Namrud, badangsanak aja tuh inya. Sekelas aja gitu. Lawan Abu Jahal. Dan terkadang dikehendakinya oleh Allah dan tiada disuruh. Ada pulang. Terkadang dikehendaki Tuhan adanya dan tidak disuruh kita menggawinya. Seperti segala yang makruh, Tuhan kada nyuruh dalam makruh-makruh gitu. Jadi tinggalkan kawa anu bakal nang makruh-makruh. Dan yang haram, nang haram nang iyanya tinggalkan. Tuhan kada pernah menyuruh, tapi urang banyak yang gawi. Iya, jenet banyak nang makan sabu-sabu, maling. Tuhan kada nyuruh. Nah, cuma pada hakikatnya Tuhan menghendaki. Inya ada usaha ikhtiar, aturnya ikhtiar pang diri surang, napa ngarannya urang nyambat. Nah, kadang mau ke sini diulah pamandiran, kalau unda dikehendaki Tuhan jua jadi maling. Uma bungulnya. Kalau unda dikehendaki Tuhan jua makan sabu-sabu. Kada tahu lah jua, ada akal kah? Afala ta'qilun, afala tadabbarun. Nah, Tuhan madahkan aja. Jadi makruh dan haram tu Tuhan kada nyuruh. Nah, kita dini angkara nang makruh, nang haram dulu, nang kawa ditinggalkan haram-haram. Tinggal dikira nang makruh-makruh pulang ditinggalkan. Sama ja nang wajib-wajib, nang diperintah, nang digawi, nang wajib-wajib barang dulu maka lah tambah kena nang sunat-sunat. Nah, tunggal di kita nang sunat. Utamakan dulu nang wajib-wajib digawi. Hanyar nambahi, imbah sudah jadi banar ibadah nang wajib itu, tambahi nang sunat-sunatnya. Mintu jua sudah kawa banar ninggalkan nang haram-haram, tambahi pulang nang makruh-makruhnya. Mintu tu meninggalkannya dah. Nah. Maka tiada disuruh Allah Ta'ala dengan mengerjakan dia, kadada Tuhan menyuruh mengerjakan nang makruh, apalagi nang haram. Namun ngaran wali atau rasul, matanya nang makruh itu kada pernah gawi. Nang makruh. Tetapi dikehendakinya, nah, ada kena lah ikam. Urang itu pinanya pengalaman, kita kada sampai mungkin iman, apa, ilmu kita, jangan jahat sangka kita. Kenapa sidin kada manggawi? Maka itu sunat. Kayaknya bila meninggalkan nang sunat makruh pulang dina. Bila meninggalkan nang makruh dapat sunat pahalanya, itu balikannya. Bila meninggalkan nang haram wajib pahalanya. Bila manggawi nang wajib dapat pahala meninggalkan nang haram jatuhnya. Sama aja balik-balikannya. Nah, kenapa sidin kada manggawi, kan makruh aturannya nih, maka sunat. Sidin ada nang lebih ganap itu wajib nang digawi sidin, jadi ninggalkan sunat, sidin gawi nang wajib. Nah, ini menyaring. Ini kita nang kebanyakan kekurangan ilmu. Cangkal gawi nang sunat, nang wajib tatinggalakan. Ya, Amerika kada paham. Mereka kada paham. Nah, masa orang alim nang kaitu? Jadi meninggalkan nang sunat, nang ditangis sidin nang kewajiban. Nah, minta. Jadi harus bisa nang mana wajib, nang mana sunat. Model man, aku baya salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, sembahyang. Apalagi di rumah. Ada di luar ngetok. Assalamualaikum. Menyahut gin wajib, waalaikumsalam tu kalo. Hadapi tamu dulu, wirid sunat. Nah, itu. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, di hadis Nabi, fal yukrim dhaifahu, tamu hormati. Tapi pander jangan melantur, kepentingan inya gin mah. Sudah anu, cukuplah unda nah, balum tuntung bujur. Nah, itu orang bisa-bisa. Ini handak utang mencakun anak paung, anak bani, anak paung bani haja, setengah harian ngobrol. Dua kali keluar kupi. Cucuk. Ada dina kejadian ahli pander. Handak utang, ai bautang cari paung bani. Kupi dua kali keluar. Kada ingat lagi nang judul nang kasini apa. Layau karena kayak itu. Jadi orang nang judul-judulnya aja. Nah, itu habis sudah kewajiban kita lawan Tuhan pulang menghadap. Nah, ini harus ada ilmunya. Nah, jadi guru bisa nang kayak itu. Ini badadas naik di rumah ada tamu menghadangi. Kada bewirid berarti sidin, wirid kan sunat. Nah, guru napa ngitu jar. Sing wiridan. Lalu kanakan menuruti lah. Sorang lah, apa gawian nang mun kada bewirid tu apa? Nah, sini ada kewajiban. Apalagi orang batakum tentang hukum. Nah. Nah, apa tadi? Jadi nang makruh tadi Tuhan kada menyuruh lah, maka tiada disuruh Allah Ta'ala, disuruh Allah dengan mengerjakan dia makruh haram tadi, tetapi dikehendakinya, maka jatuh maksiat itu daripadanya. Iya, takarja, banyaknya urang ngarja ya kalo, nang haram-haram. Nang makruh-makruh sudahnya. Nah, iya, hakikatnya Tuhan menghendaki, lalu inya dapat dosa, matan dosanya. Maka jika engkau kata apa faedah disuruh beriman serta dikehendaki akan mereka itu, tiada ia beriman. Disuruh beriman tapi ia dikehendaki tidak beriman. Jawabnya adalah faedahnya menyatakan orang yang mengikut dan orang yang menyalahi ketahuan. Nang menurutkah, nang kadakah itu tah. Nah, kita kan disuruh menyuruh. Nya ada diberi akal. Bisa pilih situ. Jadi kaya kini nah, mate kita iri ini malam ini hadir di sini dikehendaki Allah, kita bakandak, lalu dapat pahala ikhtiar kita aja. Hakikatnya si mai Allah menulingi. Mun Tuhan kada menghendaki, kada takamari biar hati handak. Banyak kita nang handak kada terjadi, ya Allah. Lamun kamari kadada niat handak kamari lalu takamari, pamanya tadi mapakah itu kadada niat ngarannya, kada bapahala. Kada bapahala, iya jadi wajib sumbahyang baniat. Pada hakikatnya kita ruku, dirukukan Tuhan, itidal, itidal. Kita kawa babacaan, diberi Tuhan kawa membaca. Syukuri. Tuhan terus membantunya. Kita tinggal maniatakan aja. Nang gawiakan Tuhan jua. Nang penting bacita-cita atau niat tadi. Nah, itu hakikatnya ta. Cuma dia jadi kawa kamari hadir dan Tuhan membantu dan memberikan apa tadi, khatar hati handak kamari Tuhan. Lalu kita berikhtiar kamari, takamari dapat pahala. Tuhan jua hakikatnya nang membantu. Jangan merasa sorang nah hebat, mintu ta. Nah, yang mun sampai ke sini, di mana timbul ria, di mana timbul ujub, inya rasa dibantu Tuhan jua, ngapa diujubakan bantuan urang jua? Mun dibantu urang jua jadi kawa, baradah gancang lah. Aku kawa paringan anu bakalai tuh, menjapai kipas angin tuh nah mutar. Unda kawa jua, ujarku lah. Padahal ikam maangkat aku. Kada merasa lah ikam nang maangkat aku kerja. Han, itu contohnya bungul banar mengakui sorang nang kawa. Urang membantu. Hakikatnya nih urang tuh Allah nang bantu kita. Nah, pada ujub mengaku sorang. Nah, ya sugih merasa sorang nang sugih. Tuhan mauji nyawa tuh, mau jua kah bajakat kada kah? Mau jua kah santun urang jiran tetangga nyawa tuh. Apalagi kulawarga nyawa ada nang sakit. Kada bamukana, wajib nyawa nukarkan mukana. Ada nang kada kawa makan, tukarakan barasnya atau juri banih. Baras, banihnya kada kawa makan. Ya kalo. Diuji urang sugih ni kaitu. Mun cagar kada kawa baik susah. Makanya kini dihisab urang sugih lawan urang susah 500 tahun setengah hari. Di sana 500 tahun di sini. Tuh budinya urang sugih. Kenapa urang susah? Cuma kan ada urang hakun susah, nggak handak sugih. Coba kita supaya baik sangka, bila aku sugih, susah ini, rupanya bagus susah aku pada sugih, eta. Kalau sugih aku lebih kada aku melaksanakan kewajiban sebagai urang sugih tadi. Urang sugih napa urang ianya? Jakatnya jangan lupa, santun lawan jiran tetangga. Tiga, jangan sombong. Ingat Tuhan jua menyugihakan. Nah, kada kan kepintaran kita. Mun kada kawa kita baik susah. Lah, makanya ulun tentu urang sugih itu napa bahagia kena di akhirat belum tentu. Tiap pang di dunia aja kan sudah sengsara. Lah, mun kada kawa nang tiga tadi makanya. Nah, ya aku kalau kada kawa jadi kada mau sugih. Di Tuhan tahu. Nyawa bila nyawa sugih nyata nyawa sudah kada kawa nang kaitu. Nah, ya kada mau sugih. Jawabnya tadi adalah faedahnya menyatakan orang itu mengikut, artinya menurut, dipadahi atau kada, dan orang yang menyalahi kada menurut, artinya baginya supaya diberi pahala orang yang menurut atasnya orang yang menyampaikan akan dia pahala tablig, artinya menyampaikan. Karena bahwasanya Allah Ta'ala itu la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Nah, tiada apa, tiada tanyakan, ditanya maksudnya, tanyakan perbuatannya nya Allah. Perbuatan Allah kada ada nang menanya. Dina Kita, berbuat kita nah ditanya Tuhan, kenapa pian itu, kada ada masalah sidin-sidin nang Tuhan. Yang pertama, kenapa pian Tuhan, kenapa pian banjirakan? Ini ada pulang info sekilas. Cagar banjir pulang jar di akhir 2012, salah, bulan 12 nih. Ini kan bulan 11. Nggak ada bani, gani jual aja dulu. Yang mendem kantong aja duitnya. Bujar, diasi banar jangan, kada diasi kada jua bagus, coba hati-hati itulah. Mungkin kalau harusnya kita di tauhid sebenarnya ujar jua nih lah. Tapi karena diberi tahu badahulu, kalau kita berdoa kala mudahan jangan, gitu, nah, dengan berkat doa-doa kita, mudahan Tuhan jauhkan lah. Dan mereka itu yang ditanya, mereka itu manusia, kita yang ditanya perbuatan kita, perbuatan Allah kada, dan siapa nang mananyai wan nih? Nah, kehendak sidin ya. Nah, jadi ya itu nang kada sama perbuatan lawan kehendak sidin. Kada ada jua nang wani menanyai sidin. Kita nang ditanya perbuatan kita. Kenapa kada sembahyang? Takuni kena, kenapa kada puasa? Ya Allah. Takuni, uma ulun kada madahkan, uma abah ulun kada nyuruh. Nah, talibatan abah dan mama. Awas. Jar kan dahulu kuitannya, munnya melibatkan abahnya dasar kada pernah menyuruh, umanya kada menyuruh, didahulukan, dimasukkan ke neraka bakal ai ibu bapanya. Nah, naudzubillah, nah bisi anak. Kada nyuruh-nyuruh ke anak. Bah disuruh nukar rokok, inya nukar rokok inya kada mau, dilempang. Tu luput, luput kada kena ngarannya aturan, bakal ai. Kada kan luput napa ja mun tilantang itu, jar nah kada paham ngarannya. Luput aturan. Nang main lempang itu tuh kada lempang di kepala, jangan manu anak lah, di pipi burit, di landau sini aja nah, munnya kada mau sembahyang disuruh sampai beumur 10 tahun kada mau lah. 7 tahun mulai wajib nyuruh, 10 tahun kan jauh, antara 3 tahun kada mau jua hanyar dilipak. Di sini aja nah, ini kada sakit banar. Tuh. Ya gaya muha pulang sarik. Bah tuh kada sembahyangan ngini ya, handak jadi siapa aja, handak jadi ngapa? Oh, itu. Jangan pak ketawa. Lagi mah ai jadinya. Tertawa atau abah kayak itu mukul. Urang dia kada sakit tapi gaya muha pina sarik makanya. Kamu misalnya bakal sarik muha, mukul baik pang. Wah, aku jadi contoh ya kayak itu. Bagus aja kita cah sarik menggeregetak anak. Wayah nang kaitu nah, bujur tadi suruh oleh Nabi kita. Nah, ditakuni kita, kita ditakuni, mun Tuhan kada usah ditakuni nah. Dan adalah mereka itu bagi, maka adalah bagi iradat itu tiga takluk. Dan sini gin dulu lah. Nah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na wa zidna ilma. Allahumma astur uyubana. Allahumma anfa'na wa zidna ilma. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa uyuba muallimina wa la tusbarik ilmana wa faqihna fid din wa alimna ta'wil warzuqna fahman nabiyyin minal mursalin ilhamal malaikatan muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.